No toż dzisiaj byda wam, moje wyrostomile soczki suchocze, 600 roz berą i osprawią te moje gowędy, te moje zdziebko prawdy i cygaństwa we tej naszej szykownistej śląskiej godce. Pytałem ci mnie się cięgiem bele karostomajte ludzie, skądeś tych ojgen je. Ano sam stąd, Ślązok za ojców i starzyków, żaden tam krzok, ani tym bardziej ptok. Ino ten pniok, którego ze tej ziemi blank wytargać się nie do. Bakołek jak przynależy bez 40 lat we werku, we hucie kościuszko od sztifta na morganie, na takim walcwerku, kaj się wrzawy do czerwoności żelazo łowiało cangami naokoło siebie. Nie skorzy przyszło ci na mnie, obiecałeś to przed życie mojemu tatulkowi, studierowanie na tej moc wywołanej we świecie Politechnice Śląskiej. Bo we pierwszych powojennych latach se za bajtla, za szpikola, tatulek przed skonaniem zawdy mi godał. Ucz się, synek, ucz, bo by cię żaden gorol, który sam na Śląsk się przyciągnął i festenie się teroski ospierpieżał, nie będzie miał wezocy. Tatulek, a nie fater, nie chcieli, co by my oba ze bracikiem godali po śląsku. Mieliśmy mówić inorychtyczną, prawą polską godką. To wzięło się za jego doświadczeniu jeszcze za starej Polski i za tego, że siedział 2,5 roku w Auschwitz. No, przeszł świat i pejte chaty. Godał tak, ale to było choby we takiej głuszki powiarce. Ucz się, Eugeniusz, ucz, mój ty chłopcze, ucz, bo nauka to potęgi klucz. A moja jedna starka, Klara, mamul, pod fusiskiem szeptłała. A ke już będziesz miał ojgien tych kluczy za tera, pełny kibel, to można jeszcze w życiu ostaniesz ficywertym. Tak też już teroski ostało mi te miano ojgien. Czemu ojgien z pnioków? Ano skuli tego, że się rodził na dawniejszych pniokach, ale tyż bestuż, coch jeżech ze tych pnioków, nie krzoków, tym bardziej nie ptoków, ino z tych samtejszych pnioków. A wzięło się to też skuli tego, co przeca myślą z oki. Nie zawdy musimy być inorobolami, hajerami, lebo smelcyżami. Przecież my też swój Filip, swój rozum mamy, a jeżeli nie poradzimy się roztopierzać jak inci, to już siedzi w nos, we naszych erbniętych połojcach i starzykach zwykach. To naisto skuli tego Ślązok, pod Wilmów to bańszczeli nie podstawi, wszystkim przaje, dla wszystkich mo serce ozężyte do mola. Najbardziej to mi się zdał jeden rektor ze 17, ze tej mojej podstawowej szuli, do której deptoj za bajtla, który zawdy o tych, co sam przyciągli godą. I że co gowa, to rozum, a co dupa, to smród. I coś mi się zdało, co nie wtorym, te drugie zostało na całkę żyć. No ale nie skorzy, to był musowiancuk Binderbeochemda, przeblychano 2 razy bez dzień i gańba, kej się wymskło, śląskie słoweckie, kej się ino ciepło, po śląsku jakiś ich Ausdruk, we dobrej asyście. Ojciec jeszcze zabajtli prono ze pracikiem pożyćkiem i na placu, albo w szkole go dali po naszemu, po śląsku godkom naszej starki Klary, starzika Paulka, starki Any i starzika Józla. Kiedy nam folowali we palice i że bez to ostatnie poraset lot i Niemcy i Poloki ze zaprzemszy, to się sam do nas zryli z kuli interesu, z kuli betków, a my sami byli przeca zawdy u nos, zawdy na swoim. Ale też furt i jednym cięgiem każdy nam przeciepował, co my są za knap niemieckie dla Niemców i za mało polskie do Polaków. Było ci też i tak, jak w większych familiach starzyk prali się z Niemcami we powstaniach. Jeden ujek, dobry Ślązok, najprzodzi był wzięty do Wehrmachtu, a kej pitno Adolfowi wrócił nazad, dopiero we 47 dodom jako wojok od Andersa. A i że to był Andersowie, to też nie skorzy nie poradził za Bieruta i Gomułki sztajgnąć we werku albo na grubie, chociaż tam cięgiem sztajgowali te wszystkie 4-dniowe techniki i jednoroczne inżyniery. Zaś ich drugiego ujka po ojcach starzykach piekarza, który całe życie przebumlował kole piekar Szczoka, zaroski po wojnie zawarli we Hereszcie za kolaborację ze Niemcami, bo robił bez wojna, całko wojna ino to, co poradził najlepszy. Piek, chleb i żymły, w które furami i do samego Auschwitzu kludził. I też nie jeden Ślązok, Polok bez kenkarty, u niego bez ta druga wojna robił pod samym fresą, pod samym kicholem niemieckich policajtów, bali też Ślązoków.
Na ostatek ojciec Georg, po wojnie Jerzy, pierwszy, który w naszej familii jakieś szkoły pokończył, była to Akademia Handlowa w Krakowie, chociaż miał niemieckie miano, to bez 2,5 roku kiblował w Auschwitz, w Oświęcimiu, a że go ujek Lojzik, ten piekło za swoje kolaboranckie marki wykupił i pod miechami na furze przykrodził do domu. Jeszcze Ciłonego do drugiej armii polskiej zabrali, a też ci nie skorzyło ojcu, kiedy mu się 2 lata po Stalinie zemrzyło, o mamulce i łono ze bracikiem, wszystkie przepomnieli. I teraz ke miał, że tego werku, ze tej dolnych kinik schite wyczaśli, przychodzi na świadczenia przedemerytalne, za tym na penzyjo, wycie brzeg do ementu na hasiok, wszystkie szlipsy wekery, jak go dała moja haźbitka chnetbych downi, i nie naczął, ancugi poobkładałech kulkami na mole i skukał rań głęboko we szranku i bomluje ramzinku po moich pniokach, po pierwejszej królewskiej hucie do kupy z większymi takimi borokoma, łokery śpiewał jeden taki fest szykowny Karlusz i zresztą za młodzi na śnik, a za starzy na grzych. I sztej z jednym cienkim szkrytwem te moje kąski po naszemu, po śląsku, we Gotce, mojej starki Klary, starki Any, co by tej akuratnie gotki modzioki nie przepomnieli, co by u nim nie było gańba i srom godać po naszemu, chociaż to tak na istotę roski zół i zół daremny futer przy tych anglickich, amerykańskich językach, które ino poradzą te moderne komputery spokopić. Dobrze też, że nasze dziecka poradzą innymi językami rozprawiać, przecież wryliśmy się już do tej Europy, wekery tak naisto, zawdy my, Ślązoki, byli. Ino diosecko żol, taki jankor, że te dziecka, które są chowane bez tego ciepła, kachloków ze śląskich familoków, też pewnikiem daleko nie zajdą. A jak ci to było ze pisaniem po naszemu, po śląsku? Moja przygoda ze śląską mową napoczęła się od srogiego szpasu. W 1994 roku byłem wywelowany na chorzowskiego rajce. Byłem w nim 2 kadencje. A z kuli tego, co był zawdy w opozycji, można to jakoś sprzyknąć ze mojej strony, nie zawdy mogę się przebić kajsik ze moimi majnungami na tyma roboty we samorządzie. Szczysnym co wcale mu wczesną redaktorka naczelno Gońca Górnośląskiego dała mi do wymiarkowania, co bych napoczął pisać o tym, co dzieje się we Chorzowie i Chorzowskim urzędzie, w Chorzowskim magistracie. Tela, co by to było razinku pisane po śląsku. I to było rychtyczne napocznięcie, 98-9 rok, moi ci ogromnucnej fascynacji szykownistą śląską mową. Szpasem jednakowoż było to, i że żaden w tej Chorzowskiej Radzie Miasta wnet do ostatka nie poradził na isto spokopić w to, po niekiedy moc osiedliwe i bodlawo, komentuje robota rajców miejskich i to ze samego pośrodka magistratu. Skuli tego też, iżech miał skorzy w swoim życiu roztomajte cyfale epizody ze występami na binie, pisał Wicne Kunski dlosia i dla moich ówczesnych kamratów, dostał w 2002 roku propozycję stałej autorskiej audycji w Radiu Piekary. Pierwsze moje wice godowe przy ostatku 2001 roku. I na taki szymel usztaplowało się do teroska te 600 audycyjów, o których wspominałem dzisiaj przy napocznieniu. Eugen z Pnioków.